Ke kumfundisi uba uJita nomama uJita, bulise abadala basekhaya nebandla lonke lakwaPitiyanta egameni lenkosi enguYesu Kristu ongumsindisi wethu. Amen. Ndiyabulela kakhulu kumfundisi uJita ngembeko enkulu kangaka, umhlinzekokazi. Umhlinzekile hoye. Kwezi zinto wena zophapha sihambe silandela zonke into ezi. Sibane sithi hayi ngoku ndifuna bathi ngutishala. Siyoma nko. Ngoba awunalo eli xesha lokuma epulpitini. Sokuma phambi kwezi-student. Apha kuloo meko emveba ndigqibile ixesha lam lalapha eofisini. Ndathunyelwa eMalawi apho ndifundisa khona abantwana besikolo. Ngoku awuthi uzuyiva inkonzo ibe yesilungu. Kuba isitshetshe wawuzusiva. Ngoko ke namhlanje ndihlinzekiwe ukuba khe ndibe senkonzweni. Njengoba sitsho kwa iqala leveki iphelileyo ndithi eyi ndiyagoduka ngoLwesihlanu. Ndizawukhonza phi? Nakanjani ndisenalo ikhaya ePitiyana. Rhoyi, ncede ndicela uzongena apho kuwe. Bendingajonganga nto ke kuba ndisazi uba inkonzo yamadodana. Bathi hayi thina siba nelizwi. Sincede sibekele ilizwi. Ndiyabulela ke. Nkosi, ndibulela noba ndifika ibandla liseshushu. Hayi, andifuni uniqhatha, bendiza nixelela. Bendingazunifihlela xa noko ikhona indawana. Ndithi kodwa nonjenga ndinendawo ngakuni. Intle into endinibonileyo apha. Xa ndifika apha niyeza nesixeko ndathi tyhini isekho le nto. Nkosi, ndihamba ke nonkosikazi. Unkosikazi mandimazise nguMaMjwara. UMaMjwara, intombi yakwaMakhaphela phaya eHewu eMthwakazi. Kodwa ke sebehleli phaya eNew Brighton eBhayi. Kodwa ke bayagoduka baye eMthwakazi xa begoduka phaya eHewu. Nguye ke lo ndenze ndatshivela apha ngoba esebenza kweli cala leRhawuti phaya eRoodeport. Ngoku ndithi ukwenza ke nditshivele ukuba ndilinde yena ndizogoduka naye siye ePasikeni ekhaya. Kulo nyaka ndibizwe ekhaya, sibhukishiwe ngumfundisi wasekhaya kuba esithi ufuna ukwenza inkonzo yokubonga bonke abantu ababenegalelo phaya kwelaa bandla. Utata wam ke wabe ngomnye wabo. Nam wandifaka notata uYanda lo walapha, utata uPitiyana usaphila ubethena 87 apha kuFebruwari, nge-4 kaFebruwari. Ningabomlibala loo mntu. Ningabomlibala loo mntu ngoba namxakekisa. Mhla oba uGibeni nani bawapheni nisiya kule presbytery yaseHighfield nisithi sicela ukuba eli bandla lithiwe ngoPitiyana. Kude nawuthini na?
uthiya ibandla ngomntu esaphila. Uba ukhe wajika nawuthini? Nathi nina not uyada simthembile, akasoze ajike. Loo magama ke amsokolisa laa tata, ngoba uthi mntanam, ndithi noba ndifuna ukuxoxa into ezithile ndiqobo mandiyeke ngenxa yaba bantu abayothi epresbhetrini not uyanda soze ayimoshe icawe. Ngoku ndihleliswe yiloo nto uba ndingayimoshi icawe. Ugugile unento ozolibala angazi ngenye ixesha, kodwa uyazama. Ningabomlibala loo mntu. Ukhona nodadewethu apha, intombi katata. Kuyawineka. Kodwa ke ukwalapha kule presbytery yenu yaseHighveld yena ungenaphi emawini edithi Blatyi, ngusista wam lowa. Nditshuthi ke kuluvuyo ukuba nani apha masithandaze. Thixo onobubele, Thixo oluthande kangaka ihlabathi, ude uncame unyana wakho onguYesu Krestu okuphela komzeleyo ukuba azokuba phakathi kwethu, azothatha onke amatyala ethu, thwale zonke iziqalekiso zethu. Ngoku nje Thixo sizawuthetha ngelizwi lakho, sicela okokuba singabi sodwa, ube khona ngoba izwi lakho linguwe, izwi lakho liphuma kuwe, izwi lakho lingamadoda aqondisa indlela. Xa liphumile alibuyeli kuwe lilambatha lingawenzanga umsebenzi walo. Ndicela uba namhlanje ke ungasiphoxi, ungasidanisi, ministarishe kuthi ngelizwi lakho. Uqale ngam Thixo namandla, uye kweli bandla lonke egameni nasegazini elenkosi yethu Yesu Krestu. Amen. Ndizawungena ke Mongameli kwindawo ndicelele yona. Ndicela nje uba sithethe nge-regime change, nge-regime change, ukutshintshwa kobukumkani, ukutshintsha kobukumkani. Namhlanje sithatha indawo yobambelelo phaa kwezaa zihlwele okanye indimbane okanye inkitha yabantu njengokuba ichazwa nguMarko. Uthi uMarko phaya kwezaa zahluko ze-11 kwezaa vesi zimbini, u-9 no-10, uthi baye ke abo babehamba ngaphambili nabo babelandela bedanduluka besithi, Hosana, makabongwe lo uzayo egameni lenkosi. Mabubongwe ubukumkani bobawo wethu uDavide obubuzayo egameni lenkosi. Hosana enyangweni. Ngamazwi aqatshelwe nguMarko, akhona nakwezinye iivangeli kunjanje. Iqhela uba zezi zintathu ezivamise uhamba kunye, kodwa kweli bali noJohane ungenile. AyingoMateyu noMarko noLuka kuphela, noma noYohane ungenile ezobalisa uba uYesu nyhani ungenile eYerusalem ekhwela iesiya. Kodwa ke mna njengoba ndisitsho, andizangobalula kakhulu ukungena kwaYesu eYerusalem ngaphezu koba ndizofuna uba khe zikhangele ubana injongo nentsingiselo yoku kungena eYerusalem kukaYesu
ibiyintoni. Xa ndizifunda zonke ezi gospeli zinento eziyithethayo. Abanye bathi xa uYesu ezawungena eYerusalem kube khona isihlwele. Abanye bathi yindimbane, abanye bathi yinkitha. So ukungena kukaYesu eYerusalem kutsala i-crowd, kutsala inkitha yabantu, izihlwele, iindimbane ziza zizokwamkela uYesu uba azongena eYerusalem. Andifuni ke ukuba sangena ndicalula into esezisaziwa zoba bekuzokwenziwana eYerusalem, kodwa lixesha loba kungenwe eYerusalem kuziwe ePasikeni, ngoba iPasika ibivele ikhona yona, isisiganeko kukhunjulwa ukuphuma kwamaSirayeli eJiphethe ekucinezelweni. So kuyeziwa ePasikeni iminyaka ngeminyaka, kuyeziwa ePasikeni. Ziyangena i-entourage nge-entourage, ingene ekaPilato, ingene ekaHerode, zingene ezerhuluneli ngerhuluneli, nazo zingene. Uba bezingena ngesiphi style andizazi, ayichazwanga. Kodwa noYesu ebengaqali ukuya ePasikeni ngoba ukhuliswa ekhayeni lenkonzo, uqhele ukuya ezindaweni zokhonza. Kodwa namhlanje aba bavangeli bayayirekhoda le nto into yobana ungena kwakhe kube lolunye uhlobo, akufananga nakuqala, akubanga sisiqhelo, kube khona izinto ezitshintshayo. Kuba kaloku ngoku ebesele rhoyi efundise nangobukumkani, ethe xa ebafundisa takagawulayo wathi thandazani nenjenje bawowethu osezulwini, mabufike ubukumkani bakho, mayenziwe intando yakho. Athi xa hamba nale mfundiso, athi kwaphaa kuMateyu 6, ze nifune ke tanci ubukumkani bezulu nokulunga kwakhe, futhi zonke ezi zinto zakongezelelwa. Nawube nina nizingele ubukumkani. So xa ebudemonstreyitha ubukumkani akabuthethanga ngomlomo, ubenzile ngezenzo, wathethetha ngomlomo esithi kaloku isela alize lize lingajonganga ezinto zintathu. Xa lisiza isela lijonge uba libe, lijonge uba lixhele, lijonge uba litshabalalise. A thief comes to steal, to slaughter, to destroy. Kodwa mna ndizele ukuze babe nobomi, babe nobomi ngokupheleleyo. Le nto isagesta into yoba uYesu ebesebafundisile into yoba ayangena amasela phakathi kwenu. Uthi oze ngaphambi kwam lisela, angathethi le nto ndiyithethayo, lisela andithi ongangqinelaniyo nobukumkani, lisela lizowuba, lizochela, lizotshabalalisa.
Uyazi uba inoba bangaphi abantu abandwendwelweyo ngamasela, abandwendweleyo ngamasela, anti abandwendwelwe khoyi sebengaphakathi enkonzweni besithi sinelizwi likaThixo, sinobomi ngalo. Lifike isela limbe, limqhele, limtshabalalise, kodwa yena ngoba eze nemanifesto yakhe uthi mna yam ipolisi njengoba ndingoba ubukumkani yeyokuba nina nibe nobomi, nibe nabo ngokugqithisileyo, life abundant, nibe nabo ubomi. So bamvile mfokanonjenga xethi umoya wenkosi uphezu kwam, ngoba le nkosi ithe mna mandizoshumayela iindaba ezilungileyo kubathinjwa, ndivakalise inkululeko. Hayi mani, uzithethile zinto kunjanja kendela uzithetha. Wafika ngakwenye ichibi elapho uBhatimeyi, yena kaTimeyi wenza izinto azenzayo niyawazi amabali, kwavulwa amehlo emvalo. Weze lapho unkosikazi womsilofenikazi umntanakhe esengxakini, wabalinganisa. Eyi, anindiva. Wenza nobukumkani obulinganisa bonke abantu obungakhethiyo. Wenza nobukumkani obungajonga uba ungubani na, uphuma kubantu abanjani. Wenza nobukumkani abuthi bona sonke siyalingana, sonke siyathandwa lizulu, sonke singabathandwa bakaThixo. So zonke kule ndimbane balapha abantu bedekileyo. Imikhosi kaThixo emazulwini ijonge phansi, ijonge phansi nakazuka. Ukuze sonke imikhosi emazulwini ijonge phansi, emhlabeni nakazuka, nakazuka yenkosi naphezulu. Emveni koba ebuphilile ubukumkani, emveni koba ebubonakalisile uba ubukumkani bamazulu uthetha uthini, ngoba uAmpleni xa uYesu esithi ubukumkani bakho mabufike, into bethetha yona ebesithi bukhona ubukumkani bona obukhoyo, kodwa ubukumkani obukhoyo buyinkathalo, ngoba babamasela. Ubukumkani obukhoyo buyinkathalo, ngoba buyabacalula abantu. Ubukumkani obukhoyo buyinkathalo, ngoba abuyikhusela
eJeriko kule ndlela kugcwele izihange ezifika zigeuza abantu zibenzakalise. Ubukumkani obukhoyo akubakhuseli abantu abageuza zizihange endleleni yeYeriko. Kodwa mna Yesu ndivakalisa ubukumkani obuthi awukwenzakala umuntu endleleni yeYeriko makube khona ovelayo athi nali eside lami ndiza kubeka kulo ndiyokufaka kule ini ndibhatale ukwenzela uba uncedeke. My God, xa uYesu esithi yithani mabufike ubukumkani, ubethi bahleli Nkosi yami baphoseswe zizikumkani ngezikumkani, baphosesiwe zizikumkani ngezikumkani, kodwa abazali nobo bakho ubukumkani. Makutshileke obubo bakho ubukumkani, makufike xa uYesu efundisa lo mthandazo hoyi uthi Thixo phukuka, overthrow this kingdom, so that as your kingdom comes, this kingdom must go. Xa kufika obukaThixo ubukumkani buyedlula ububi, azinawuze inkosi zibe mbini zibuze endaweni enye. Makube khona ekhothamayo ukuze kube khona lawulayo. Yonke ngokule nto besithi bona abanye abavangeli abanamsebenzi bandixeba ngubani bathi makabongwe lo kumkani ozayo egameni lenkosi. Abanye bona bathi makabongwe lo uzayo, which means ubukumkani bunekumkani. In every kingdom there is a king. In every kingdom there is a king. Noba abanye abathanda mabubongwe ubukumkani bathe nje makabongwe lo kumkani, kodwa idibene moslonto ithi kutshintshe izinto kudala zisafarishe. I don't need to go to the depth of it ukuchaza i-political situation yela xesha, kodwa kwakunepolitiki yela xesha. Kaloku uIsrayeli oko wayethinjiwe, wayengekakhululwa, udlule kwizandla zabantu ngabantu, ekwi-exile uIsrayeli, bonke besenza umazithandele ngesizwe sakwa my God, bonke bezikhelela bezenzela unothanda. Sekude kutshintshe abantu nabe befanele babugcinile ubunyulu bakwaIsrayeli, batshintsha bahamba nalihambayo. Ndithi nabantu ebefaka ngabo abagcine iholiness, abantu ebefaka ngabo abagcine iholiness yesizwe sebeyekile, bahamba lihanjwayo ngoba bathi asizanga ulungisa ihlabathi, sifike kunje zawushaya nje ihlabathi. Bathi ke wangathi uba serious kuthi hayi nene uzawuhlala wedwa kwelo suku, uzawuhlala wedwa. Njengoba usike wacaba ungusista kaMaria nje wena, uyawuhlala wedwa kwelo suku njengoba usewanga uDeputy Jesus. Ngenxa yokuba lifikile